Cook. Bas allan i Fragpani. Groeso dod i mewn gat Harry Franklin. 2 gamgymeriad gan Fai Colwyn y gyntaf. Yn gadael y Fragpani gael ei groesiad i mewn. Ac yn Aristotla yn y Cwrt Cosby. Wrth i Harry Franklin roi'r tîm cartra ar y blaen. Franklin yn gwneud y dda, mae heibio 2 chwaraewr ar groesiad ydi mewn. Arbediad da gan y golwr Alex Brown, a rhaid i fe rhywbeth ar hwnna. Mae'r rhythmi oedd Noah Edwards yn disgwyl amdani yn y cwrt 6. Franklin. Hughes yn ôl iddo hwn. Mae'r sodliad ac un trosedd ar chwaraewr Ceicona. Jacob Cook yn ergydio. Yr ergyd yn un rymus. Yr golwr di gollwng i. Franklin i ffigio fyny. Thyn ni'n ôl i Mariet ar draws y cwrt 6. Cael ei chlirio wedyn gan Cyril. Ceicona ar y droed flaen. Yn yr hanner cyntaf yma. Davies yn symud yn mewn i'r cwrt Cosby a fo. Chodi fyny tuag at ymwyl y cwrt 6. Beiniad gan Nathan Peat. Yn plygu nôl. Chyda ddim y pŵer arni. I giro Margetson. George Hughes yn chwipio mewn tuag at y postyn pella. Lewis Cyril ar beniad neu Sol Ford yn ytrach o Nid Cyril. Yn syth at y golwr. George Hughes chodi fyny tuag at y cwrt 6. Oedd yn wthiad yma ar Aaron Edwards. Mae o'n sgrechian ar dyfarnwr. Na, oedd y penderfyniad allan am dafriad. Mae wedi mynd ochr bella. Davies. Mae'r ergyd yn taro traws. Y Margetson di giro'n llwyr. Mae Jordan Davies bron iawn yn ebyn i gyn glwb. Oedd y Fai Colwyn yn gyfartal. Robles. Bas dda i lwybr Aaron Edwards. Y groesiau'n dod i mewn teg at Jordan Davies. Yn gorfod hat 3 wythnos yn ôl. Sa chi'n disgwyl o foliad ar o'r targed y fanna. Symudiad da lawr y chwith rhwng Robles ac Edwards. Jordan Davies methu gael gafal ani. Pas da i lwybr Callum West. West mewn i'r cwrt Cosby ar ei droed chwith. Yr erbediad yna gan Alex Brown. Wrth yr eilydd. Newid ymlaen ar y cae. Yn gyflafan aidd y blemantais Ceicona yn Rhys Hughes wan. Bale disgyn i West ar ail gyflaf. Mae Bale yn cymryd gwiriad. Franklin rai fo sgorio. Elfen y loc i Harry Franklin ar tîm cartra. A maen nhw wedi dyblu mantais yma. Yn Stadiwm Esyty gyda 20 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Rai dweud mae hwnna wedi dod yn erbyn llif y chwarae yn yr ail hanner yma. I gafodd West gyfle ar arbediad gan Alex Brown. I gafodd y gyfle arall eiliadau wedyn. Mae gwiriad yn disgyn i Harry Franklin. Mi gymer y 2 amser i rating hefn yr hwyd. Edwards. Allan i Franklin. Franklin ar ei droed de. Franklin yn cymanu'r Bale. A Sol Ford digon. Hughes. Franklin di mynd i Kevin. I Peter golwr yn dod allan. Mae Franklin. Honna di mynd modfeddi bio'r postyn. Fi Rhys sydyn iddo i chyrraedd ei ar ôl i fynd heibio'r golwr. West. West. Allan i Ishmael. Sel Ishmael yn heibio Ethan Roberts. Thyn ni'n ôl i West. Digon amser gan Callum West. Mariet. Hughes. Edwards. Rhys Hughes ar ergyd. Flachu i'r postyn pella. Oedd Alex Brown yn poeni am hwnna. Chwarae da gan Ceicona. Ar ymyl y cwrt Cosby. A Rhys Hughes yn meddwl pam lai. Ac oedd yma'n bell. Pedwar munud. O gyflaf yma. Ethan Roberts ar bediad da gan Margetson. Arbeniad ar draws. Jordan Davies. Y Fai Colwyn. Ddim methu manteisio o'r cyfleoedd ma'n di gael. Williams, tuag at y postyn pill arbeniad dod i mewn. Mae'n gefn yr hwyd.
Mae'r eilydd Aaron Williams sydd wedi llygedyn o baith i fai Colwyn gyda 3 munud o'r 90 yn weddill.